Indonesia, visa Malaysia tuh boleh digunakan ke Dubai. Macam tu. Saya tak tahu kalau paspor Indonesia nak masuk pergi ke Dubai kena ada visa. Halo, hai teman-teman, apa kabar kalian? Jumpa lagi di channel Misari. Semoga kalian yang menonton video ini tetap dalam keadaan baik-baik saja, tetap semangat dan selalu berpikiran positif, oke? So teman-teman, di video kali ini Sari mau mereaksikan video yang cukup menarik ya. Sari lihat ada kesalahpahaman daripada kakak ini ya. By the way, kakak ini adalah orang Indonesia, tapi dia sekarang tinggal di Malaysia. Dan satu kejadian yang macam sedih dan buat dia kecewa karena dia ditolak daripada immigration karena dia tidak mempunyai visa terbang, dia mau jalan ke Dubai. Oke, kira-kira kenapa ya teman-teman? Kalian yang penasaran, kita tengok nanti videonya dan nanti Sari akan jelaskan juga ya. Tapi sebelum kita tengok videonya dan ke pembahasannya, buat kalian yang baru saja tengok video Sari, yang belum subscribe, jangan lupa untuk berlangganan, klik tombol subscribe-nya dan juga nyalakan bel notifikasinya. Tanda kalian support Sari. Oke, terima kasih teman-teman. Mari kita tengok videonya sama-sama ya. Cium. Hai guys, hari ini aku mau sharing pengalaman yang sangat-sangat sedih dan sangat-sangat mengecewakan. Hari ini seharusnya aku berangkat ke Dubai selama 5 hari 4 malam. Tapi apa yang jadi, saya tak jadi berangkat ke Dubai sebab saya tak tahu kalau paspor Indonesia nak masuk pergi ke Dubai kena ada visa. Kena ada visa untuk kita pergi sana lah. Tapi masalahnya ejen itu tak bagi tahu saya kalau nak masuk Dubai kena buatkan visa. Dan pada masa tadi check in itu diorang tanya saya lah mana itu visa nak masuk ke Dubai. Tak ada. That's why saya tak jadi masuk pergi Dubai guys. Saya betul-betul kecewa, saya betul-betul nak menangis, saya betul-betul tak tahu nak cakap apa. Tengok, seharusnya saya sudah berangkat pukul 10 pagi, tercancel, semua duit pun hilang. Tengok, semua duit pun hilang, hampir 6k duit hilang macam tu saja guys. Seharusnya sekarang saya ada di Dubai, tapi tercancel sebab tak ada visa ya. Oke, berarti kakak ini tak tahu kalau ke Dubai itu orang Indonesia menggunakan visa harus ya. Sebelum travel, kena pastikan dulu negara yang akan kita visit tu perlukan visa ke tak. Kan paspor Indonesia tu banyak negara perlukan visa. Ya, betul. Okey, kenapa Julie boleh tak tahu kalau ke Dubai tu perlukan visa? Dia macam ni guys. Sebenarnya saya pergi ke Dubai ni bukan saya yang tanggung sendiri. Yaitu leader saya yang tanggung sendiri. Sebab di tahun 2022 saya punya capai sale sebanyak 1.300. Dan siapa capai 1 juta, leader akan bawa jalan-jalan ke Dubai. Dan segala pengurusan pergi ke Dubai itu leader saya yang uruskan. Jadi apa yang leader saya minta, itu yang saya bagi. Dia minta paspor saya, dia minta visa saya, semua saya bagi. Dan kenapa boleh tentang visa paspor Indonesia pergi ke Dubai ni kami tak uruskan? Sebenarnya di sini ada salah communication antara PA leader sama dengan ejen tu. PA leader saya ingatkan visa saya kan tinggal di Malaysia pasti guna visa kan. Dia ingatkan visa Indonesia, visa Malaysia tu boleh digunakan ke Dubai. Macam tu guys. Dia ingatkan visa yang saya ada tu boleh digunakan ke Dubai. Jadi macam itulah puncanya kenapa visa untuk Dubai tak diuruskan macam tu. Saya pun memang saya tak tahu sebab saya pun memang tak pernah pergi Dubai. Jadi saya tak tahu kalau paspor Indonesia kalau pergi ke Dubai itu perlukan visa. Saya tak tahu benda ni.
So apa yang leader saya minta itu yang saya bagi. Oh, salah paham gitu ya. guys. Dan ya memang masa itu check in kan kalang kabut, dan masa Okay. Kakak ini pemegang paspor Indonesia ya. Mungkin difikirnya karena daripada Malaysia perginya itu jadi bebas visa. Dan juga tadi katanya ada miskomunikasi lah ya, disebabkan dia adalah orang Indonesia dan di Malaysia ini dia ada visa Malaysia, dan dia pikir visa Malaysia itu boleh pergi ke mana-mana negara ya, termasuk Dubai juga. Hai, kalau visa Malaysia itu hanya dikhususkan untuk visa di Malaysia ini ya Kak, boleh digunakan ke mana-mana negara. Dan pemegang paspor Indonesia banyak negara lah ya yang kita itu kena apply visa, terutamanya tadi Dubai ya. Sedangkan kalau Malaysia menurut yang Sari tahu ya, karena Malaysia juga adalah di antara paspor terkuat ya teman-teman. Dan yang keempat di Asia ya, sama Jepun, Korea, Singapura, baru dengan Malaysia ya teman-teman. Pasport yang saya pernah pegang ni merupakan antara pasport yang terkuat di dunia. Tahun ni, pasport Malaysia terletak pada ranking ke-9 dunia dan ke-4 di Asia. Maksudnya, kita boleh pergi ke kebanyakan negara tanpa keperluan visa. Dan ini merupakan satu kenikmatan yang tak ada pada semua negara. Terutamanya kalau kita nak bercakap dalam konteks negara majoriti orang Islam. Korang sendiri pun tahu kan betapa susahnya nak buat visa. Kena hantar dokumen, lepas tu nak melayan dengan kerenah staf kedutaan. Itu belum lagi kalau kita punya visa tu kena reject. Kan satu hal. Jadi kalau kita tak perlukan visa, esok nak pergi ke Bulgaria, hari ni kita boleh beli tiket kapal terbang, terus pergi. Tak payah nak pening-pening kepala dah. Antara faktor utama kenapa kita boleh masuk ke kebanyakan negara, terutamanya Eropah, tanpa visa adalah disebabkan diplomasi kita yang kuat. Yang kedua, disiplin. Pelancong kita sangat berdisiplin. Dan yang ketiga, kita ada rekod bersih. Dari segi jenayah antarabangsa dan sebagainya, kita tak seteruk negara-negara yang lain. Jadi orang rasa selesa dengan kemasukan kita punya pelancong. Oleh itu, jom, kalau pasport kita ni dah kuat, ayuh kita bina ekonomi kita. Kita fokus pada teknologi dan sains supaya kita pun boleh jadi sehebat ranking pasport kita. Ada 194 negara kalau tak silap Sari itu yang membebaskan visa. Nah, terutamanya Dubai ya. Tanpa visa juga boleh datang ke sana megang paspor Malaysia ya. Tapi kalau Indonesia kita kena apply visa lagi, kena tunggu lagi. Kalau di accept ya kan, kalau tak di accept kita tak boleh ke sana. Walaupun kita macam dari Malaysia berangkatnya ke Dubai sana tetap tak diperbolehkan. Nah, sayang sekali kakak ini ya, habis katanya 6.000 ringgit, tak siap-siap, dia tak tahulah miskomunikasi juga dengan agennya, sehingga ya rugi juga ya, tak jadi. Padahal kita nak happy nak pergi ke Dubai sana, tapi ya dekat airport itu tak boleh karena memang tak ada visanya, jadi tak boleh berangkat. Ada dalam ranking dunia yang terbaik. Nak tahu lebih lanjut? Let's go. Oke, kita dengarkan ya teman-teman. Tambah-tambah informasi juga. Assalamualaikum and hi, welcome back to my channel. So untuk video kali ni santai-santai je. Aku nak share 5 fakta menarik tentang pasport Malaysia. Sebelum tu, pada siapa yang baru sampai channel ni, please tekan button subscribe dan turn on notification bell untuk aku buat video lebih banyak lepas ni. Jom aku share kat hamba. Okay, jangan lupa untuk Fakta menarik di-subscribe. yang pertama, pasport Malaysia berada dalam kedudukan tangga yang ke-14 daripada 199 pasport yang ada di negara dunia ni. Pasport Malaysia juga berada di kedudukan tangga yang kedua di dalam Asia Tenggara selepas Singapura. Dan pasport Malaysia juga berada di tangga kedudukan yang keempat di dalam Asia selepas Jepun, Singapura dan Korea Selatan. Dan pasport Malaysia juga dengan mempunyai akses dengan 178 negara dan wilayah tanpa menggunakan visa.
Hebat kan? Ini tadi Sari cakap Fakta hebat. menarik yang kedua, pasport Malaysia mempunyai tempoh sah laku lebih daripada 6 bulan dari tempoh akhir perjalanan kita pulang ke Malaysia. Okey, ayat ni dia nak beritahu contohnya macam pasport kita valid untuk 5 tahun dan 6 bulan yang terakhir pasport dah tak boleh guna. Sebab contoh tamat tempoh pasport kita pada 30 Jun 2021 dan tarikh perjalanan kita ataupun tarikh travel kita pada 26 Januari sampai 7 Februari 2021. Jadi kat situ 7 Februari tu dalam tempoh 6 bulan yang terakhir pasport kita. So dalam tempoh yang terakhir tu dah tak boleh guna. So hati-hati guys, sebab benda ni akan jadi problem kat hampa bila mana hampa ada di immigration airport sesuatu untuk sebelum fly balik ke Malaysia. Sebab syarat dia memang 6 bulan sebelum tamat tempoh tu dah tak valid pasport tu. So hampa kena check elok tarikh pada pasport tersebut sama ada hampir tamat tempoh ataupun masih panjang. Kalau masih panjang selamat, kalau hampir tamat tempoh hampa kena renew buku ni ataupun buat baru. Fakta menarik yang ketiga. Okey, pasport Malaysia hanya sah untuk semua negara kecuali negara Israel. Sebab apa kecuali negara Israel? Okey, first sebab kerajaan Malaysia tak mengiktirafkan Israel sebagai sebuah negara. Jadi macam mana kalau tak ada negara kita nak cop pasport ni masuk? Selain daripada negara kita, lebih daripada 36 buah negara juga tak mengiktirafkan Israel sebagai sebuah negara. Seperti macam contoh negara Malaysia, Brunei, bukan Malaysia saja, Kuba dan lain-lain lah. Fakta menarik yang keempat. Sebab apa pasport Malaysia warna merah? Siapa dia tak berkala kuning, ungu, pink, coklat? Iya ya. Wah, kalau jadinya. Merah kan cantik ya kan? Warna merah juga melambangkan sebuah negara tersebut mempunyai sejarah dengan komunis ataupun telah dijajah oleh komunis. Contoh macam negara kita kan dah pernah dijajah oleh komunis. So buku merah ni sebagai tanda melambangkan bahawa negara Malaysia telah dijajah komunis. Selain daripada itu, buku pasport lain yang warna merah juga bukan setengahnya sebab dijajah oleh komunis, tapi sebab identiti sebuah negara tersebut. Contoh macam buku pasport negara China dan Rusia pun warna merah. Mungkin disebabkan dah pernah dijajah oleh komunis ataupun bendera Cina tu warna merah. Contoh lain macam buku pasport Switzerland. Okey, buku pasport negara Switzerland warna merah juga sebab mungkin lambang identiti negara depa tu pada bendera depa warna merah. Mungkin sebab tu buku pasport depa pun warna merah. Fakta menarik yang terakhir. Indonesia Bermula daripada hijau, Januari 2015, kita sebagai pengguna pasport tidak dibenarkan untuk memilih kita nak buat 2 tahun ataupun 5 tahun. Bahkan hanya dibenarkan 5 tahun dengan harga RM200. Maksudnya sebelum Januari 2015 kita boleh pilih sama ada nak buat untuk 2 tahun ataupun 5 tahun. Tapi sekarang tak dah. Dia bagi semua selaras 5 tahun RM200. Tapi tak silap aku pada tahun awal tahun 2020 untuk pasport 5 tahun valid dengan harga RM100. Tapi apakan daya, RM100 pun tak boleh nak buat sebab tak boleh keluar. Setakat ni je video aku kali ni dan harap bermanfaat kepada semua ataupun kepada siapa yang baru nak buat pasport, dan kepada siapa yang lebih arif tentang pasport boleh komen kat bawah. Mungkin aku ada salah silap dan hampa ada idea lebih baru ataupun mungkin hampa ada pengetahuan lebih tinggi tentang pasport, hampa boleh komen. Nah, ini ada satu lagi video ya. Tajuk video ini adalah paspor Indonesia masih kalah dengan negara ini ya. Oke, kira-kira negara apa ya? Oke, jom kita tengok. Jangan lupa di subscribe Oke ya. teman-teman, nah macam mana ya, kita tengok ya apa fungsi juga paspor terkuat di dunia. Nah oke, yang pertama ini adalah paspor Indonesia ya, Di warna posisi biru. kelima ada Indonesia. Paspor Indonesia berada di peringkat ke-72 dunia dengan jumlah negara tujuan bebas visanya
sebanyak 72 Oke, negara. 72. Peringkat ini sama seperti tahun sebelumnya pada tahun 2020. Tak ada peningkatan Bila ya. dibandingkan dengan negara-negara tetangganya, paspor Indonesia masih kalah jauh. Timur Leste berada di peringkat ke-56 dengan bebas akses ke 94 destinasi. Papua Nugini berada di urutan ke-63 dengan warganya bisa bebas ke 84 destinasi. Menurut katanya tak ada juga peningkatan daripada paspor Indonesia ya, 72 tahun ini, 72 juga tahun lalu ya. Nah, tadi Sari pun mengejutkan ya, Timor Leste dengan juga tadi Papua Nugini lebih tinggi ya mereka paspornya daripada Indonesia. Nah, kira-kira kenapa itu ya? Mungkin hubungan diplomatik mereka itu lebih banyak ke negara-negara lainnya daripada Indonesia ya. Oke, kita tengok ya bagaimana dengan Malaysia pula. Di posisi kedua ada Malaysia. Negeri Oke, ini jiran Malaysia. Malaysia menduduki negara ke-12 dengan paspor terkuat di dunia. Posisi ini sejajar dengan negara Liechtenstein. Dalam peringkat ini artinya warga negara Malaysia dapat mengunjungi 179 negara di dunia tanpa menggunakan visa. Enak ya? Wow, banyak ya. Enak lah. Tak perlu apply visa ya kan. Macam tadi ke Dubai langsung pergi saja 30 hari dapat. Dan di posisi pertama Singapura. ada Singapura. Kita tahu negara tetangga kita di kawasan Asia Singapura. Tenggara yang satu ini memang hampir selalu unggul dalam berbagai bidang. Singapura menjadi negara dengan paspor terkuat di dunia nomor 2 setelah Jepang dan menjadi yang pertama di kawasan Asia Tenggara. Warga negara Singapura dapat mengunjungi 192 negara di dunia ini tanpa visa. Wah, mantep banget ya. Sangat mantap. Wah, oke ya. Jadi ini menentukan juga bukan negara besar ataupun kecil yang hebat ya. Oke, nanti kita jelaskan ya teman-teman. Udah dijelaskan ya. Yang pertama itu adalah paspor yang terkuat di dunia adalah Jepang ya. Dan yang kalau di Asia Tenggara kita ini ada Singapura. Dan yang kedua adalah Malaysia. Nah, wow, mantap ya. Bukan hanya saja kuat gitu ya. Tapi banyak keuntungan juga dengan paspor terkuat ini ya. Nah, boleh pergi kemana-mana negara dengan bebas visa. Tadi katanya kalau Malaysia 172 negara bebas visa. Jadi kita tak payah susah-susah lagi apply. Mau pergi negara sana tinggal datang saja. Macam kakak itu kan, kalau Indonesia kita hanya 72 negara saja yang bebas visa. Selain itu kita harus apply lagi. Kalau kena approve, kalau kena reject ya kita ulang lagi. Gak ada bising dekat luar disebabkan tengah ada renovasi dekat rumah. So maaf ya kalau ada sedikit bising, di situ ada orang. Nah, dari video ini boleh menentukan ya, bukan tergantung negara besar ataupun negara kecil. Nah, tadi kita boleh lihat ya kalau di Asia Tenggara Malaysia dan juga Singapura itu bukan termasuk negara yang sangat-sangat luas ya, macam Indonesia. Indonesia kita tahulah ya, katanya negara besar, tapi boleh juga dikalahkan oleh negara yang kecil. Singapura tadi yang pertama dan yang kedua adalah Malaysia. Jadi penentunya bukan karena soal besarnya negara, tapi hubungan diplomatik yang kuat daripada negara tersebut. Di Jepun ya, nah Jepun itu bukannya besar sangat lah negara dia itu. Banyak sekali faktor yang menentukan negara itu boleh jadi peringkatnya itu tinggi. Antara lainnya hubungan diplomatik negara. Ada juga, ada Sari baca itu katanya pelancong-pelancongnya juga. Ada yang pendatang haram ke negara lain atau tak. Nah, itu juga boleh dilihat ya teman-teman. Oke, Sari juga beberapa hari lagi mau renew paspor juga. Adalah kewajiban memperpanjang paspor. Oke teman-teman, jadi segitu aja video kali ini. Nah, Sari mau tanya nih untuk kalian teman-teman semuanya, negara mana yang paling kalian nak pergi? Boleh kasih tahu alasannya, juga negara mana di ruang komen dekat bawah ya. See you on my next video. Misari, bye.